Peale 560 mm uue objektiivi, peale mitme uue kaamera on tegelikult Pentax toonud ka nüüd või toomas turule 18-270 mm objektiivi. Praeguse hetkel on sellise vahemikuga objektiivi peegelkaamera valmistanud Tamron ja nüüd on minu käes sama sarnane mudel samasuguste parameetritega, aga Pentaxi kirjadega. Selle objektiivi õnnestus mul enda isikliku kaamerate keerata suht eksklusiivse võimalusena. Sellepärast, et tegelikult seda ei lubata kellelegi oma kaamerate proovida. Pidin neid tükk aega moosima, aga sain. Ta on niivõrd uus, et ta on lausa kapis. Enamus inimesel käsi külge sellele ei saa, saab ainult läbi klaasi vaata, aga fotopointi ajaveeb näete, sai enda kätte. 18-270 mm. See on siis peegelkaamerate objektiividest kõige pikema zoomi vahemikuga ja nüüd ka Pentaxile, sest seni tal ei olnud. Näete, käib korralikult välja. Zoomi rõngas on sõike mõnus tugev. Siin külje peal on autofokus, manual fokus nupp. Ilusti Pentaxi kirjad SMC coating, ehk siis tavaline super multi coating vääristus DA digitaalsele fotoaparaadile. Keeran natuke siia. Komplektis on varjuk, loomulikult lillekujuline, nii nagu ikka. Teravustumis rõngas, praati käi, käi. Täitsa töötab. Ja mis on muidugi tegelikult tuttav natuke nagu Tamron objektiivides, ka siin on olemas lukk, mis päästab meid selles, et kui meil objektiiv on õla peal, et ta ei kukuks ise välja. Ja siis kui me ta lukku paneme, siis ta ei nihku meil õlal olles oma zoomi vahemiku pikkuses välja. Selline siis suur põrutav uudis Pentaxilt, 18-270 mm objektiiv, ultra zoom peegelkaamera kasutajale ja meie käes eksklusiivselt.